Drugs no bahai khe chwng sokomorna? Bayapsong, chwng YouTube rogo salbrumno sikla rokno drugs chai manjakma rok nugo. Chini dophani cherai rok amswk khe drugs o kwlwklai tonglaikha. Parani rubber rok tei machine rok sudu se kwmai tongbai sio. Abo hai rokno nugwi chwng jotono uanalaijak. Bahai khe borokno swababik jibono kiphil tubunani, borokno hamrinani twngsano lama drugs no sokomornani. Drugs no bahai khe sokomornani, drugs no sokomornani aswk kwlaiya. Tamoni hinmale bono baniya khainai rok hasteni kuna kuna jagao kwrwngjak. Chwng kwbangma NGOs tei buma bodol rokno drugs chanai tei phalnai rokno romma rok nugwi tongo. Abono karwi borokno rehabilitation center rogo bo rohorma rok nugo. Tabuk kok achaimung khe obo se. Amswk bai simi drugs somajni komor sugwi de thangno. Takhuk tei bukhuk song, amswk bai komor rano hinwi ta uansuk di. O drugs no sokomorna khai chwng jotono pal khai samung ma tanglainai. Tamo NGOs, tamo buma bodol, tamo political organization, tamo minister, tamo sengkrak rok, tamo sikla chalai rok, tamo doctor rok, tamo mapha, tei tamo drugs chawi hamnai rok. Jotono pal khe nokhai asak, o manwi hamyano chwng sokomorwi maya. Tabuk chwng saima lainai rajneta rokni bwswk joratwi daityo tong o manwi hamyano sokomornani bagwi. Borok muchung kha hwnkhe kwbangma samung khlai mano. Ang saglak borok kunu phano khlaiya hinwi. Tobo phano borok teibo khai mano. Border rogo kaham khe checking khlai rwi mano. Police rokno teibo strict wngna bagwi, drugs ni o bepar no twi teibo strict wngna bagwi order rwi mano. Obo hai rok ta. Public ni tamo daityo tong? Public rok o jaga important role play khaio. Karon o manwi hamya chanai rok bongni elkani gana gini o no chai tongo. Borok a jaga thangwi naichom mano, naichomwi romano jara drugs chai tongnai rokno, drugs chai tongnai cherai rokno. Roma pore borok a jaga borokno puruk mano, phwrwng mano. Tei mankha hwnkhe doctor rogo rohoi mano, rehabilitation center rogo miliwi, abo hai rok. Tak lastly, joto slai important, obo ekdom important, drugs chai hamnai rok tamo role play khai man drugs no sokomorna bagwi. Borok ekdom important role play khai mano. Borok jotono sai mano, o drugs bahai khe dealing tong, bahai khe hai tong, borok jotono sai mano. Bo jagani hoite borok thangwi pai age phuru, borok jotono sai mano. Amono borokno yaphao chobwi jorisano samung khai mankha hwnkhe samung naithoknai. Drugs chanai rokno teibo romano, bongni through theke, bongni help bai, bongni experience no kaham bagwi use khai mano. Borok wngkha obigota ayojon khaijak drugs ni bepare. Drugs biyang tei hai tong, bongni elka rok biyang tei habwi tong, borok painai, bong elkani cherai rok borok jotono sai mano. Amono borokno yaphao chobwi samung tangkha khe drugs chanai rokno phwrwng tani teibo kwbang kuk borokno phwrwng manai. Hambai.